Rimchaksoa ripengrang, ia angni vlogs video-ona da·alde anga Hatigaon waterfalls-ko nina re·angenga aro re·ange anga na·simangna ia waterfalls-ko mesokgen. Aro ia waterfalls-ona re·ange ia chiringrangko chinga gam·bate re·na gita nanga. Aro ia chiringrangko gam·bate re·ange anga chiringrangkoba na·simangna mesokbatroroangenga. Da·sio agangipa, angni ramo agangipa biapona chinga re·angenga. Re·angengon chinga sokgija biapsaonade, deoba tourist-rang ia rikgiparang donga. Iarangara dal·begipa a·brini gipin ra·enga. Bilongen ka·sina, sakarini somoirango rona gita nama. Ia dakgipa biaprango roemna, chingara bi·sarangni aro baksana, an·ching je biapoba chiring chijarerango roengachim, ba warirango roengachim, ba warirango rogechim ong·oba, safety ong·gipa biaprango rona gita nanga. An·tangtangko ba an·tangtangni janggina mamingba naljokani gri an·chingara warirango aro chiring chijarerango rona gita nangja. Uni gimin anga angni ka·sara ripengrangna aro angni pilak adatang aro nogipa aro jonggiparangna dake agana namnika. Je biapoba na·song ia dingkarini somoio warirangoba ong·jamaina, chijarerangoba ong·jamaina, auja, augenchim ong·oba na·simang an·tangtangna safety-ko sandie aukachina anga sakantikon mol·mola namnika. Uni gimin ka·sarang, je biapoba aro je songoba aro je a·brioba dongbo, chijarerango, chiringrango auengon an·tangtangna naljokaniko dakbo. Maina ia sal somoirango chijarerango auanirangko aro unbaksana warirango auanirangko salantion an·ching news-rango, dingtang dingtang news-rango knasona gita man·a. Uni gimin an·tangtangna safety ong·e dongbo. Hai, an·ching waterfalls-ona doangengaha. Waterfalls-ona doangemina an·ching waterfalls-o mai dakgipa biaprang donga aro mai dake ong·achim waterfalls-ara an·ching niangna. Waterfalls-o safety ong·gipa biap ong·ama, safety ong·gijagipa biap ong·a an·ching niangskana. Mitela sakantikon ia angni vlog video-ko nisoanina.